Díad itse Seán go dé mar tásta. An go díal gur maigad consultú féin. Go maiid go maigad. Ar bhhaile tú hain a fur in aithne le a hó. Bhealum is mis Siobhán Ní Chiobháin is as chunta chéirí mé as carcaghine ón maríg te mud an dain. Bhí coníar an nuach chomá ach inis bíam a taiisiil chud bhór den nám, so neidir honnaí nach mar naim líana caiite go nuach ach bíam a taiisiil ar fud an dain, so neidir an bhfuil áit a bhfuil coníarm a gom bhí láthair a hamdul go Nicaragua agus Costa Rica a gceann sí seachtain chun mí a chahabhan son agus cíime amachchan son. Tá mé éadla. Yeah. Haí tú ag taistil hartfa ort le ó hin na ní le ó hin? People namely an óhéin for my visa gedul chuig America so agus go America. Ach dírach riven fan Jane vi me I suppose living my best life like how just radi go dachanis like I'm just so excited gus agad a gom agus an visa gom agus si fat and then hon horlam fan Jane pros nasca here and if I care vi. On fan Jane hon quid just mod them ober Erline inis. You know, bí a múna Gaeilge siad an Irish Arts Centre agus hon rang a ho sé fósar lína mar ho daltaí gom hí daltaí gom in Alaska, in Trinidad Tobago, in Maine, even few months na Hamptons, like fud fad na tíre. Bhí mé á múna in san bhír héal necla Times Square ar fad cúpla blian ach inis ho sé dar lína, so mar sin lin na rang an na Gaeilge na múnim. Is félam bheith peáta smaine ar vís a múna an tamseam blin chate chachas TV America has as bhí me múna agus ví a gobar an tamar fad agus gach seachtain bheith modaltaí chunt ceistem calú inéis I'm like oh in nuh or in nocht hon rang getacht bio ó Santiago, Chile or a tacht chuig ó na Andes in Ecuador agus ri mar you know is léirethir mé chomá as bí a gobar tógraí de fiúla rudí cultúrtha rudí sosiálta chomá agus so chud is mód an obair bíonn se ar lína. Digital nomad too. Digital nomad, yeah. Smile your raw like you're really homeless. I was like, sto go bhfuil is sto go bhfuil há backpack gom agus brown chicken hot. Bhí me garc ar bhain ar YouTube agus tá si ina cónaí in a car agus bíon si ag taistil timp na stát agus tá si inta sásta Yeah. so yeah, níl so gom ar bhaithlam a bheith macónaí am a car ach bhhailm taistil so is as well típa mu den dagan hu agus is cantar dúchas hu mar sin agus an lá dearnach bhí muid ag caint faoin ísean in a ró tú. Líanta a hénar hostaments an Irish Arts Centre hí lá Gaeilge ann agus bhí wikitongues ann agus chuirtar ceiste mar is léirethir mé agus bhí a gopers na man cumarsáide i mí ferrisise fe na blianta an tééis aglah chur ar a lá Londíine so pay it forward so dúirt wikitongues they're like an mefasásta aglah dhéanamh linn like yeah gan dat agus they're aglah agus ní cuiindom anyway it's just kind pay rod nadidir cad hórla chuig den isteach agus dhéanaidir fi seán 10 unique sounding languages, right? Agus ceann dana like languages a bhíidir caiin faoi ná Gaeilge. Agus so bhí písa ón aglah a dhéanas ach so bhí a kind and then tháinig sé suas. There is no yes or no in the Irish language. And I was like, raw should fear your shoe like yes go. And then no yes tied I was like, oh my god, Neil, yes or no in smiling. I was like, your hickes, mar hosagum kunnas yes or no a rá ach is slit ach níor smuoine mé riamh mar ní rás really vís díorcha tasnathe úna agus vís like sin just a threat and níor sin there's no yes or no in the Irish language. Cad bhfuil a rácha nuair hagan teach an teanna bhí sé gom níor álam mé é riamh so ní raibh rom really na rialcha a álam híl se sin gománéachar mar le an rabad a go bhfuil gom le bagáin an rud céirna like níl mé cinse an mé an ábalta béirle
bhí ní mar sin. So Yeah. sílam go mé sílam go bhfuil mé níos fearr ag míniu na Gaeilge Yeah. tá níos mó cláirtí go mar sin Yeah. ach I mai cin siopin bhéle. Tá bhd níos mó óla se gom inis faoi antanga agus conna sa bhrisin sé síos agus conna é a bhúne, so ha a bhd níos cúpórtaí ó labhart faoi inis agus just is dócha fallomíam an méid sin ó magaltaí féin, mar chuintseab ceistan arum. And I'm like, God, you're sweet me sin riamh. So dúirt tú gnearna tú codhór ibre mar léirethóir? Dat er ví a kopper blianto hin hogad ar vannim glórthe dúig le stúrthir de vannim sanin geile aspaig. As cad a bhí hósamúl faoi sin nó churmer aglah níos móna beidir ciad seaca duine fuad fadan tuaiskurt faoi na troblódí. Agus ní na daine a bhíoch a gcónaí ar an telefísin ó radio, just gná daine agus bhain saoil agus bhí mar sin vís I mé first tam fada ag an nám sin. Agus just dálaigh mé an méid sin faoi an saoil ar in na troblódí an saoil ó lá go lá. Agus just an ná daine agus just higus. So is beálam a bheith fálam, is beálam a kaint na daine. Is extrovert me. Gachor a bhfuiln tú le den éigent. As gachor bíon chorá a got le den éigent. Tá tú a fálam faoi daine, faoin dahain, faoi átainna defiúla, situations defiúla, agus is beálam a bheith a fálam. Is bralam sé sin faoi mo tain fásta mar tá miléin a go mar ar fud an dón agus bíon scéalta cho simú acu agus bulan tú le daoine nar hial tú go fear má céile sin. Ar every tú le do chulcachar riamh, so seanscoil aithne ag daoine ag arfarin ar Sinéad má bhíonn si ag éistart le bearaigen, bhíonn si ar sin agus ar TG cahar go minic fásta. Ar every tú le hí riamh? Actually, ní dólam gur bhí mar gona chéile néchar. Yeah. Bhí mid kaint faoi ruí, gus bhí mar ag amachtaí de fiúla ag an thrachtas is dé mar sin is bhí an crack goin is bhí mid kaint faoi, So tá he seo cinogramhar mar cúpla seartan inné má chóra le Siobhán, bhuail mé le Siobhán agus Sinéad ag féile na Gaeilge san Irish Arts Centre agus bhí siad 6 ag obair le chéile mar bhí Siobhán a chur ceistine ar Sinéad faoin chláir a rinn si faoi peg. Ba mé soltmóras tá más mór agam ar na rá seo agus málam an chláir faoi feig. Bhfuil go tá chu cethir eile gom Chloe, so is Sinéad is as taobh má athair agus Chloe as taobh má bhóthair, agus tá Chloe a gobarn na man cumarsáide le Gaeilge im le líanis, agus bhí si gobar le Sinéad ar réalta agus Gaelta agus ar big mé ras. So bhí mo cethir a gobar le mo chuil cethir. Agus bhórla ana choir chéile sa an dagam fad le. Bhí mé smuintú ar do chud taistil a rééis an bhfuil áit is fearla? Was speolum curí, right? Listen, is speolum bheith go baile. Ach, is speolum a bheith taistil. Chos go dtí na salt plains, na uni salt plains in Bolivia. Blion catte na rig. Agus just vís nach mór hosní sa gáil, vís just cho bocha, ví sé just cho de fiúil nach éon áis mar sin riamh hana. Agus chuir sé seach go mór arum, agus vís just cho just mochaáin a bhí bhí sé do chreite. And then nuair vís Cancún lena whale sharks bhí sé sin do chreite chomá. Ach, really, nuair a bhfuilim le daoine, is beolum, mar bíam nuair bhí me taistil, bíam taistilir me éonar an chuid is mód a ná. Orintanta bulim na daine nó orintanta tagan agus bulim daine lumsa chomá, nuair bhí sin Argentina, Brazil, Uruguay agus Paraguay an bblion caite tháinig mo chara Kevin. Bhuilas le Kevin blianta hin nuair hosníos a múna Gaeilge an Irish Arts Centre, and then bhí conaí ar in necin le chéile, and then thoí cordúil agus chumar lenta siar le chéile an bblion caite. Tá de fríocht idir taistil agus lehananta sire.
So is beag me bheith taistil agus bíonn sé cruig, ní bhíonn sé thing, agus is beag me bheith, even fiú bháin seachtain nó ró in áit a bháin. I'm like, okay, cá me bugger right, tá sé mum níos mó a eisce. Beidir go bhfuil an taithí níos fearr ná an áit í hain. Is stoithe go bhfuil na háiteanna ar fad galanta ar bhealach amháin ná bhealach eile Yeah. ach bíonn an taithí éagsúil in an áit. Beidir go raibh taithí speisialta agat in áit amháin agus fanan sin leat. Ní raibh mbeidh caint le duine ar bí a bhíonn ag taistil chomh minic. Risil an beidir sé bhí ó hin, is beag am Seanfhocail na Seanfhocail, há méid sin severus buint severus agus filiach de buint le seo agus an ta a bhíon siúlach bíon scéalach or bíon siúlach scéalach and stuff like that, and I was like, oh, actually, agus ní risil am riamh go raibh mar sin, even though bí me boga an tam goléir, inis an taistil ar fad, I'm like, yeah, so há sin an bio, I'm like, siúlach scéalach, I was like, yeah. Dána go líonta, duite, agus is agam hain ar bhí me taistil fiú ar fáid seachtaine, bíon codhór scéaltaí agam. Bíon daoine rálim, cheart de leabhar even with ag mar sin, I'm like, ní féad am riomfos cí well nó ní chodramatic sin, like a taíonn an focail seolum Bothántaíocht. Right, so basically a dul ó bhthong Bothán and stuff, and just dul ar chóirtear daoine. Bhís a caint níos luatha mar bhís i Banama agus bhís a gobar ar thógra i Banama. Agus cean duna fear óga a bhí ann nó Roosbear agus as Bolivia é. Agus so then nor vís in Bolivia, vís like, well, river chós go Bolivia, vís like, well, how anig go mar duine bháin in Bolivia, so bhí am dollar chóir. Bhí like, hom dóíag ó chuig te mod le pás, há sé roád a ní gád a chat. In I was like, no, tá sémum, like, mar há sé gopur in some rainforest, to gopur le monkeys, ke hoog sé cuiidú go chuig ar a mos, ach, looks like color and moss, so it's coming for sin. Jan hin an rud cearna agus go háirithe de mé monkeythe an féad Imagine in the monkey have be cage down, but need of sun dúne. So vi marna is stig in some cage. Ag get alone as we the monkeys are fan chimpel agus vi mahar Roosbear vi like nobby fiachanter like cahatú like gen of rewilding or ag Lord ar YouTube run mé fi sean le ban as Gaeltard Wooscree ach ní ra mai can le din your bí as Curie so sample ag bhí na garchar mar YouTube je chialig so yeah. Ag fanacht. Ag fanacht. Mé solta an chora gur mai go a rééis.